Fenw i ydy Anna, dwi'n 22 mlwydd oed a dwi'n dod o Pen y Bontfawr, Sir Drefaldwyn. Dwi'n gweithio yn gwesty Pen y Dyffryn, fel yn gwneud llawer o bethau fel glanhau, gweini ar pobl, gweithio tu ôl y bar. Nes i ymgeisio i fynd ar y Plas achos mae gen i diddordeb mawr yn yr adeg yna a'r ffordd o fyw yr adeg yna. Hefyd, fyswn i'n hoffi gweld sut fyswn i'n ymdopi heb technoleg a heb gweld ffrindiau, heb ddim byd modern. Dwi'm yn siŵr sut dwi'n teimlo eto. Byddai'n gwybod sut byddai'n teimlo unwaith oedd gen i'r gwisg mlaen.